Tag kis no ces Tag Zag yuav coj peb los mus haus tshuaj na yom, peb mus haus lub tshuaj kho hiav, lub haus tshuaj kws no uas yus kho hiav dawb hauv yus lub nruab nrog cev tuaj na yom. Leej twg tus niam tsev twg nej muaj hiav no ho los nrog kuv haus lub tshuaj no. Ces lub tshuaj no ces peb haus yooj yooj yim xwb na, peb tsis tag caiv tus dab tsi li. Tsaus ntuj ntawd koj noj hmo tag koj los mus haus ob nriav los kuj yog, ib nriav kuj yog na yom. Ib yam koj haus ob nriav kuj tau, ib nriav kuj tau. Ho yav tag kis koj noj tshais tag li 30 feeb no los koj kuj los mus haus li kws ob nriav thiab. Yog koj nyiam haus ob nriav no ces koj haus ob nriav li no na yom, koj haus ob nriav li no. Ho yog tias koj yog tus niam tsev kws koj nyiam haus ib nriav li no xwb los kuj tau na, ob nriav thiab ib nriav los nws tsis ua cas na yom. Nws yuav tsis ua cas nyob rau nws yus tus kheej xwb. Yog tias koj yog tus kheej kws koj muaj lub uas no ntsej muag hiav hiav ntau ntau no ces koj nên haus ob nriav ua ke li no yom. Koj nên haus ob nriav ua ke li no thiab. Ces tag kis koj noj tshais tag li 30 feeb no ces koj los mus haus ob nriav li no xwb ces koj cia li ua hauj lwm. Los yog tias koj nyob ib hnub ntawd mus li lawm ces tsaus ntuj, tag tsaus ntuj koj noj hmo tag 30 feeb tes koj mam rov qab los haus ob nriav li ntawd xwb na, nws yooj yooj yim na yom. Nws tsis tas hais tias koj yuav mus pleev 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 yuav mus ua me ub me ua no na, tsis tas ua li ntawd lawm yom. Koj haus li no ces yooj yooj yim xwb na, ces Tag Zag yuav coj los peb mus haus. Ua ntej koj yuav haus no ces koj npaj ib kaub dej na, koj npaj ib kaub dej thiab koj npaj tshuaj thiab yom. Koj npaj ib kaub dej, koj npaj tshuaj, koj npaj uas chaw zaum tej hauv tib si tej no ces koj muab uas ob nriav tshuaj no tso rau qhov ncauj xwb yom. Ua li no xwb na, ib hnub ces peb haus plaub nriav li no xwb. Yog koj yog tus niam tsev nyiam nyiam haus plaub nriav ces ib hnub koj haus plaub nriav xwb. Ho yog tias koj tsis nyiam haus plaub nriav ces ib hnub koj haus ob nriav, ib pluag koj haus ib nriav xwb na yom. Peb haus yooj yooj yim li no xwb ces peb cia li pom tau tias peb haus tag feem li peb tais mus rov qab rau yav saud xwb ces peb yeej pom tau peb cov nqaij nws txawv na yom. Ces kuv tais no ces yog tais thwv plaub kuv haus na, tais kuv thwv plaub kuv haus no ces kuv cov hiav twb pab yuav tag thiab na yom. Leej twg xav haus ho hu kuv na.